Цхьана дийнахь Ибн Ӏаббас вац, цо дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна. Хьасани Хьусайни اتحدا, бах цо, الحسن والحسين. Хьасани Хьусайн жима хилла, жима а волуш леташ хилла, шен охьатарх леташ хилла, бераш ца лета, иштта леташ хилла. Делан Элчанна хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан йоӀ ши кӀант ву-кх и шиъ. Хьасан воккха ву, Хьусайн цул жима ву. Леташ хилла ши, Хьасан вац. Цуьнгахь гӀо доккхуш хилла Делан Элчано: «Хьасан, подножка е цуьнан». Цуьнан тренер и хилла-кх. Хьасанан тренер вуй Делан Элча хилла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хьасан, и де, Хьасан, хӀара де, Хьасан, кху агӀор хьасаттаве», бохуш. ТӀаккха Ӏаишатана гина-кх и болх. ТӀаккха оцу меттехь Ӏаишата аьлла: «Я РасулаллахӀ, — аьлла, — воккхачунна гӀо деш ву хьо, — аьлла. — Хьасан воккха ма ву, воккхачунна гӀо деш ву хьо», — аьлла. Оцу меттехь Делан Элчано аьлла: «ХӀун дира, — аьлла, — Хьусайнна гӀо деш ма ву», — аьлла. Цхьаъ. Аллаху акбар. «Мила ву иза?» — аьлла. «Жабраил-малик ву», — аьлла. Жабраил-малик Хьусайнна тӀехӀоьттина хилла: «Хьусайн, и де, хӀара де», — бохуш. А Хьасанна тӀехӀоьттина Делан Элча хилла. Хьусайнна тӀехӀоьттинарг Жабраил-малик. Пекъар шиъ а вийна. ХӀокху Элчан уммат дуй цо. Жабраила аьлла: «Я Мухьаммад, — аьлла, — и Хьусайн дукха веза хьуна», — аьлла. Хьусайн хилла ловзуш, пайхамарна тӀе уьттуш, пайхамарца ловзуш Хьусайн хилла. «Веза», — аьлла. Оцу меттехь Жабраил-малико аьлла: «Хьан уммато вуьйр ву хьуна», — аьлла. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ма воккха а бу. Иштта хӀума ду. Дала декъал дойла вай.